Dzień dobry drodzy widzowie, dzisiaj piękny, prawie że wiosenny dzień. Obiecałem wam, że zabiorę was na wycieczkę. Korzystając z pogody, nie ma co zwlekać. Nie będziemy ale dzisiaj łazić po mieście, bo na mieście generalnie robią. O proszę, tu robią, o i tu robią, o i tu nawet robią, tu robią też, o tam robią, tu robią, tej robią w środku, tam robią też, tu robią hotel, tu kończą robić, tam robią, tu zaczynają robić, tu robią, tu. Tutaj robią, tu robią, tu robią. Także jak widzicie, rewitalizacja miasta trwa. Jak skończą robić, to będziemy łazić po mieście. Dzisiaj idziemy gdzie indziej. Jest taki jeden obiekt, który bym wam chciał pokazać, który nawet widzicie w moim intrze, tylko tam zrobiłem za mało kominów. Nie wiem czemu, to jest taka licencja Poetika. Tam już na horyzoncie nieśmiało majaczą kominy, a tutaj są resztki starej bytomskiej rzeźni. Na marginesie, jak byłem mały, to strasznie się interesowałem koleją i tu przyjeżdżałem, a w zasadzie tu mnie przywoził na rowerze w takim wiklinowym koszyku mój dziadek. Tu łaziłem gdzieś w okolice tej rzeźni. Tutaj szło dużo nieczynnych torów i uwielbiałem gdzieś tam na przykład takim nieczynnym torze gdzieś tam przewalać tą wajchę od tej zwrotnicy, albo gdzieś stawać przy tych torach i tam patrzeć, jak jeździły pociągi i machać tam tym maszynistom, oni mi titali i ja byłem cały zadowolony. Takie były kiedyś zabawy, no. Takie były hobby i zabawy jeszcze przed Fortnite'em. Ale to boomersko zabrzmiało, jakbym był jakiś stary. Mam nadzieję, że jakby da sam show, to mi żaden nie wklupie bez te habazia pieronowe. Dobra, szybki przegląd, co się teraz pije. Widzę, że na topie perełka, namysłów. O, no i kustosz w plastikowej buteleczce chyba wygrywa. To jeszcze trochę wspinaczki i jesteśmy. No i jest elektrociepłownia Sząbierki. A tutaj nasza wspaniała rzeka Bytomka. Ona nie zawsze tak wyglądała. Bytomka była jeszcze przed wojną normalnie sporą rzeką. Były na niej 2 młyny, łowiono w niej ryby. No teraz to już... Teraz nie ma ryb, za to są inne ciekawe rzeczy. Naokoło elektrowni w ogóle znajdują się takie bunkry. Tutaj widzicie, ze wszystkich stron są nawet takie prawdopodobnie wizjery, czy to otwory strzelnicze. I prawdopodobnie, o ile się nie mylę, bo tych znajduje się więcej w pobliżu, elektrociepłownia jako obiekt szczególnego przeznaczenia, szczególnej wartości, miał być chroniony przed jakimiś potencjalnymi atakami. Cały ten wielki obiekt, bo oczywiście to, co tutaj mamy, to nie jest całość. Wiele już tych zabudowań, które tutaj były obok, na przykład chłodni, została już dawno temu rozebrana, zburzona. Cały obiekt od 3 stron otoczony był torami, aby w razie W mógł tutaj podjechać pociąg pancerny, no i taktycznym ostrzałem bronić obiektu. Ja wam tego nie jestem w stanie oddać na filmie, ale uwierzcie mi, cały kompleks jest olbrzymi i człowiek czuje się przy nim maciupki. Postaramy się podejść może nas nikt nie pogoni. Tutaj resztki jakichś schodów. No i jesteśmy. Patrzcie. Architektonicznie to jest coś niesamowitego. Ja wykorzystuję ostatnie momenty, kiedy mogę tutaj podejść, bo elektrociepłownia dosłownie parę dni temu kupiona została przez nowego właściciela i już za niedługo wszystko będzie tutaj ogrodzone i przygotowywane pod, mam nadzieję, owocną rewitalizację. Takie budowle jak ta elektrociepłownia pokazują, jaki tu był potężny przemysł, jak wysoko była rozwinięta urbanizacja tutaj terenów Górnego Śląska, takich miast właśnie jak Bytom. Widzicie, że to nie jest zwykły budynek, widać architektonicznie, że to nie jest typowa budowla, a już wam powiem dlaczego. Całą budowlę tego monstrualnego kompleksu zaczęto w roku 17, a skończono w 20, czyli moment po skończeniu I wojny światowej. I pierwotnie to miała być fabryka prochu i materiałów wybuchowych. Dopiero potem stwierdzono, że będzie to elektrownia. Początkowo ona nazywała się Kraftwerk Oberschlesien, czyli elektrownia Górny Śląsk, potem Kraftwerk Bobrek. I co ciekawe, projekt tej budowli opracowali bracia Georg i Emil Zielmanowie, którzy zaprojektowali też m.in. Nikiszowiec i Giszowiec w Katowicach, jak i dużo innych fantastycznych budowli po całym Górnym Śląsku. Zaprojektowali go w stylu modernizmu, to miała być fabryka prochu, ta budowla jest taka nietypowa, ma grube, bardzo odporne na jakieś eksplozje, na wybuchy ściany. Całość tej budowli, jak widzicie, tutaj wieńczy piękna wieża zegarowa. W
30 latach, o ile się nie mylę, zatrudniała 900 ludzi i to była jedna z największych elektrowni w całej Europie. Tu w tym miejscu, tak jak Wam mówiłem, widać jeszcze ślady szyn. Tutaj wszędzie, gdybyśmy się cofnęli w czasie, wszędzie tutaj szły wąskie i szerokie tory, które tutaj transportowały węgiel, wszystkie inne potrzebne materiały tutaj w pracy tego obiektu. No i cóż, w 2011 roku zaczęło się stopniowe wygaszanie, potem elektrociepłownia stała się własnością prywatnej firmy, która niezbyt o nią dbała, niezbyt ją remontowała, jednocześnie nie chciała tego obiektu odsprzedać miastu. Ale sytuacja ostatnio się zmieniła, bo obiekt został kupiony przez prywatną firmę. Firma się nazywa, o ile dobrze kojarzę, Arche i jest odpowiedzialna za m.in. remont i adaptację takich obiektów jak cukrownia w Żninie. Ten budynek przeznaczony ma być na różne cele, m.in. na bazę hotelową, na jakieś takie hale, na organizację różnych eventów. Część też ma być udostępniona prywatnej uczelni wyższej. Nie robili na pewno nigdy obiektów tego kalibru, ale mają jakieś doświadczenie w tego typu sprawach. Są w Polsce obiekty podobnego kalibru, które zostały super zagospodarowane. Na przykład Stary Browar w Poznaniu to jest po prostu perełka. Manufaktura w Łodzi, tego jest dużo. Także mam nadzieję, że i ten do nich dołączy, bo na pewno na to zasługuje. Niestety te resztki tych budynków tutaj administracyjnych, które tu pozostały w obrębie elektrociepłowni, też już są zrujnowane, także tutaj przed nowym właścicielem czeka kupa roboty. Ale wiecie, jak tylko są pieniądze i pozwolenia, to są możliwości. Mam nadzieję, taki krótki spacer Wam się podobał. Mam nadzieję, też ktoś z Was dowiedział się o takiej perle architektonicznej, albo jak to się nazywa, katedrze industrialu. I mam nadzieję, że jak już ten obiekt będzie odpowiednio wyremontowany i zaadaptowany, to przyciągnie niejednego fana pięknej architektury.